ne nuganeti konyora chisemi chingi ya chekerero Getembe Technical and Vocational College nero lichibu liao ase intake ya January eyogenderete nigo bakurwa chikusi ao mbabuate mechanical production, welding, automotive technology, fashion design, cosmetology, human resource management, office administration and secretarial, electrical engineering, civil engineering, building technology, masonry, plumbing, carpentry and joinery, ICT technician. Samarieta ngoro kwa Jackson omae igondo mwalimu Kabere ase school ya Getembe Technical Vocational College ose a deputy principal ase a college ya Getembe Technical Vocational College is located as a Nyaliwad Masaba constituency, a ward ya Gasusu, Karoweka as a junction ya Geteri. Aiga as a college yetu abanafunzi ndobwate chinjira mbalimbali tokubakonya ekorama itenga abayiboli baito gotwara baro bwaba asengenjo ye school fees. Kero mwanafunzi ekira se college yetu kubakonya tule kubaijuleria kusips eje kuba funding kurwa se serikali pamoja na funding kurwa se higher education loans board elinde banyaragora bagokora gikosi cyabo asobworora na kutabukya kwirari bageri asengenjo yo kwaligania abasaye baito pamoja na abayiboli bareta abana babo banyako bakonyora kiskiri ekira abakonye isikali nwali intake intogendrete karibu intake ya January nigo egendrete ayirira nigo bagutuka asensemo ya Nyaribari Masaba Getembe asamange bakire 0757331085 igose batalire ase e website www.getembetvc.ac.ke Getembe Technical and Vocational College, scaling heights of technology. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibia wanje tia Getembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuli mienzi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas samonogo chingira kumwako muya iliwego kine mirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network Ekeonga Kiamomogusi. Bia homancho mo gerali Getembe TV emagorobe lero yeli tukeli gali meronggebere na aisato gositariki meronggebere na aisato chomotinyo motangani bo mwaka bo chiri bubere na meronggebere ne tano mo munjo murigere na mange agenda kwana kiwa asinsemo ao ime na isiko yagusi anamono chinga kisiasa chio mwaka bo chiri na meronggebere ne tano ebere chigandate gotwara emaliogi asinsemo ao na boigo kwanirwa chinsemo ao ikene kionga Chinsa Ibere asenchira yobo ikirano cherigo ngor kwaro ni Ototo nyaingiri utokubwatira na konsemi menyelio niga korko Wilson Makori.
Manjumo rigereri Ekeonga Chinsa Ibere ni gotogo chaka na morobolio wo magavana we county ya Kisii muske Paul Simbarati uyo anyara kabaga gotabna nigo goika omutinyo gocha na monetary kibere mutinyo gocha mutinyo kabere nigo habarkwa abebirasi bya ICD me county ya Kisii baraja konyora amabere ase kinga kibale ate chiskuru okwana letukulia lero imeye bunge ya kitu cha North muske Simbarati nigagerera ekerengera lyekyo nabo igo kwerera ali amange ali agendrete gose ali arobeti ko county ya Kisii. Amabera abananko bane litkoja Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. N'abantu bago supply amabera atantebe. Nabuli nabo mrabe chibibi. Ebako irose constituency. Litkelimo eskureyemo umuntu wo supply noyo. Onye bara abange bakora irritational. Nago supply uje skuru iga egweyemo oyendo jokori mdobya. At least ke umuntu ameno bokube Kisii County. Abange n'ababuraka bajabake ngoro sinde kibe kari komi chokoro sebirati etenda ya Haron ndoda yitoro centro sumugati kube sejibe kareji n'abange n'ababuraka amnatebire bakora ikworo anye bare emya bakora imitinye 3 nandi abantu bakora baswa chibeseji mongu mwele chibeseji na narusi chibeseji na boli turuto akanga chechi wodi atari chiwodi satu na severi na chechi ngoko revinte ne china atrini abayi amanyi nga kusogadi na chechi wana chokolegas ndagite ngole ngote bayiga e basari twainana bifondra kwa ne basari gantebe abana bakura form 4 mbali bataeta banyore chiponcho kwa university vocational training chito chonspi na tebe abana aba barejestoro mbakanire school fees ngomba liwakana besa chibesa 200 million twabecho kwa sababu deyo mwana ko de form 4 aigo mwesike so mwesika wanza kunyoma wanza ko eguga iga aigo bolito abamura bayinjuke baso echipiki ababe chipiki bibange badana bayisanire barabange mubuje timono igo abara isanira abana bari bagende basome bakibo ikonya Kinga kichecho mwanchwa omo rigereri nigo abarai n'abantu bonse banyaka bakubolibwa n'amarwatu amasikani ochiase abarai bale abisi niga anekigwa kinga kichebiriro ime yeward ya manyarara yogotoka me county ya Kisii se ebunge ya kitu cha North ime county ya Kisii aso omwega oikiranwa amana barai abakora no mugavana we county ya Kisii muske Paul Simbarati omo MP gosomo jumbe we bunge yo muske Chavete mukanya kundi negati ya barai bande abange muri gito Daniel Ntiri na mange Mujumbe ukitutu cha North muske Jafeth Nyakundi nigabere bwangwega kokere getambokero gie serikali y'umurebwenze Dr. William Ruto asokwenekia ibirengo byemiemo asokogendelia masomo asaborokigwa begrade y'ikomi nagotebuna uyo n'umuchako n'umuya boigora chikogendeliwa sensemo ya kitutu cha North lakini mami ntagete abana baito bali bali isiko enengwete na abangi bali bali grade 10 igoro president jate bete bagende school lakini I want to take an initiative mambi mwana onde bwensi ole isiko acho bisiane amara ni baisaine kamili mokonye moe school fees agende school wasome esengencha abana baito bali isiko na abangi. I told you and I say again, sababu chiskuru cheto chia kolire uya ingakie nese ngencho tuaeta abane basari
bagatoke class ime bagasoma gukwana mugasorero asibirero ime ya Mutundu ase wodi ya Manyerero ime ya county ya Kisii asomo igabo gekerenwa na barai ao nyakundi nego chinga kie chabolia kwa egwa chinga kie chigokirenia magendero kulingana ne chira echialire tabamenye chinga kie alinge kuligia kugamba bunu mujumbe nganchere ndakora magendero kwanza nganchere ndabaroseri chipara kwanza nganchere ndalete stima kwanza nganchere ndeta amache bunalete tamacha ya kwanza ndete mo nganchere kyo amangana 2027 kegoika mo control ne chisatiechi ngurusie bindebi mbege kebesti toswa makolime nende mo manyete once na chakire campaign onyaka sawa sawa naende bono buya nimbwate gento nkoro bya bantu asomo igoyo siasa nigo boigo ya bwatanse nokobolia kwabe kwasa barai rabisi kwa masikani na mono chinga kichiga ameberera age siasa agendrete gukina chinga kitoro cyo bacholi bonene umwaka bwekiri bubere na 2022 ekero monta choliru anchanga rokoleki ocholiru munabona Manyerero ga gestole omo msibwe wodi ye ne nyororo nabora beto mwanji na korokana naberange orojana ustaisaini lakini ina romo msibwe wodi ya Manyerero no mochumbo ino gaiga igakoro kuchafet nyakundi oi chafet nyakundi na romo chumbega ekereka na yora choru na ento kwali baga ochina roto kwanire erebia gosere bobe no mugabana o Kisii County omwanja sobotambe bwa gososo bwenye bwaye igakoro ku Paul Simba Arati kirere yo exercise wodi ya nene mono kigogia kwa ndo marakane abantu bagoche pasa dimostri yo kanyara barabangi next go chusia go chakorigereria pero kigogia kwa kuchimilio ni sano kwa ndira nani komiga singeche wodi ya nene osema mwaje watu waminto ege tokende yo excellency ngatoko kore kero ke boga bane miaka 10 tira go chigura ri bodi kero keria kene kyo president tonya go suka go chibosio na ndeke ya mege koro kwa DM tora nyegera ko ruororo ekero mondo mina nyoliro bakong support that person lakini imo baso kwebaiga ekere wika elections ndobwate omurayeito Fred Okengo Matiang'i the next president of Kenya nere toko oborai ba Kenya mwanjire waigo mwanjire Fred agambe oyoro taisa negitita dagambe jiseneke mwanjire waigo nkruba terega tasene kya Getembe kurega se county ya Kisii literane nguru ko Daniel untiri na mwanjo murigere mujumbe we bunge ya South Mugirango Humosi Kesiri Vanance Osoro litukolia lero nigo ara omorobuli bwokwena wote bwokwenekia chifomu je chipasari gochia asabaruki gwa bali bagosoma ebirengo bigoro kaukwana ime yomochie Onyamarambe Musikosoro nigana kebuna bali bonsi banyaka bagochiria chifomu ekyo gwetera senchira ya online nigo bara chikonyora chipasari ekyo lioka gose chinga kibanyako baba kwenekia buna chifomu ekijanya ko bachigochiri gobya agencies ambazo zinafanya basari online ni yetu hii ya South Mugirango. So tunaifanya siku moja ishe. And I want to assure even the comrades that are here na wazazi wao, kila mtoto ambaye aliweka application online, as long as umekuja verification unapata pesa, na hiyo pesa inaingia next week. Kila mtoto, all the checks ziko tayari zinangoja tu kuandika amount based on verification. Monday up to Friday pesa imeingia. Iko sawa, iko sawa. Iko sawa, iko sawa. Igoro ya masomo yechi cheki. Eto ndiko bashua igoro yechi masomo. Siasa nero maeta watu kumanya especially about siasa ya bursaries. Ko ya randa bantu bako likebi mto kuruma baka barwana kwa barwana batenga manyete anga chi constituency ababunge baito babusi angana ino mwate abanga bono chibese chichonsipi nga onye toigure school gete constituency gete abate abantu bakarami 5 na inurigenjera abantu bakarami 5. What I realized is this: every constituency has a unique problem yayo.
every constituency. Kenya, Uganda, never the China, we don't be Uganda, or Kenya. We don't be Kenya, or Tanzania. Why? Let me tell you. Now, Haron and Atochi Bassar go to university, which university, next tertiary colleges. In some constituencies, and I'll be very specific. You listen. In some constituencies, and we were even debating now. Some of us are just smaller than that constituency, but going to university student bursaries. They only give secondary. So we can decide that not to tell second university, secondary. That way, we will affect some parents. Now, university, but that's not bursary. That's what I've said. Balancing those things is very unique. You cannot unique way. Tata the ambassador constituency ministry education president school Chinsa Rafu monto hiyo nyora chibesa ichiko nyora milioni 100 naira nyora milioni 100 kwa nyora chi constituency ya bechi agache tukane bone ke batikareti akabala askari akaka ke batikara babe kachikapuru bakuri bone chibesa chinsi chama agacho babe kachibasa Chinga geche chumancho mu ligerali Moscow soro nigo habwato kachi shiringi milioni 50 na Ibere gocha sabaro kiwa abo balensi omorobulyo me katabna osoro kya club abo bago soma chiskuru ao anamano chiskuru chi secondary ka kwana chinga kiechio boigo niganyara kabaga kwena kebuna kiganje kyo nigo akonyara kabaga gosirwa na babwatani ao wetira ase ekyombekia osoro foundation na boigo ikiganja kelikia NCCDF. Gereri iko hapa. Gereri pia iko hapa. Kisii school wako hapa. Kisii school. Egera mwanya nachira siachire Kisii school. Tobo gale bipindi to waka hapa. Sasa bategerari, you will understand. Kwa hiyo principal tenendera, deputy principal okari no tenendera. Otebere tu amwa chibesa chikoro kwa school yabo 1.6 million. Chiko support ya bana kumsonga mugirana. Aba principal batenendera talibons. Kisii school tu ayenanire. Because a program we took at secondary, we pick some amount echinde through NGCDF. Echinde to a pick kurwa basani through a foundation. To a kama ruwa kuchiga, nimbato basani ba no ambassador Italy, agantobera 20 million, nimbato basani onde some ambassadors from different areas. In total to raise about 30-40 million kilo mwaka. Onyora abana ga popate mechando, chari obisi kwa igumobe. We have a program through a combination. The foundation and then GCDF a limited amount for some secondary schools. That is why the principal is still unajaribu kushika. Hiyo ni check. Inasema in total tunaweza tu aina school, school cheito cha bana. 70 million Kenya shillings abana basome kurukirasa. Nagimodeva. Bonongwa katole chile secondary one CDF choka. Chile mixed 70 million Kenya shillings. Na mwancho muligere tokerano kase county ya Nyamira umugavana bwe county ya Nyamira umusike amoski munyaribo nigo atuguteire are mangana berega okwanwa igoro yokobora gose ogotumeka babegwe chibesa cha World Bank kokwana rituko liarero nigo umusike nyaribo anyagaba kwanekia buna nigo emirobuli yonsi egendete bwikiranu na besa teyo ende yonsi yasirire goikabonoiga Yambane gago kuga kwete kago Getembe yari kiara bana baye barwane segere ndito tigaje sabagate na inumore nduguna mware metato mino kiagero tigira bana paka bachukurura bachukururia digale na makwito koro kama ya kiagera twezi pinko genda tole bono nje kora ya no tigara sawa DJ eira tu aruete ekaromwa Mwato chorete, we thank you, we have to respect it. And area area, ne area abantu barwata na chiwe senje asire Nyamira. Besa teyo asire no ndururu.
amang'ana siasa weka kando kwanza, morigererie the reasons why ekiagara nono moina narikari rube efandi na begotenena arafu weka February mid sheira ni uchibeza pesa tiyo yasira nona yamo. Na mwancho muligerere kurwase wodi ya Nyacheki eywerete bunge ya basi ya kaunti ya Kisii nigo siasa chanya kwa chikwana kigwa ase omayiga yomo obwebirero ime Chinsa mecho ase abarai abanyako bagokirana bakurabamo no munakibina omunene omukoro David Kenani Maraga oiboigo orokiri kirenga gyo chikoligie kero kyo barai bwense asabo chale bana bu mwaka 2027 asensemo yae Musike Maraga niga mochia serikali asata abuna nigo boibo kendrete nande bolese birengo bigoro na ikirenga kemokia yenkeli kyono kyo kwene kya abuna oboibyo bungo nyarako babole bokeanigwa na gusirigwa Lile ase mitandao ninde ine kigero kya rais mwaka 27 ngoja gokore gentekamo ngokore kanene ibintu binde byose bibisoye iraini obu ibi bogenderete na serikali mbwana wikage sikenye ba yo tuzai tukutine ni obu ibi obu kibasa kitoke kigende kiskuru kibasa kitoke kigende kinyagetari kibasa kitoke kikore gasi indi kunya gukwana mwana kinga kyo ikigo ikanimba tebye lakini bona muna itse na arengeririe na arenge echama ya chupiri ngabwa lirende kumugaba na bantenga inchuga igabano chupiri teyo na soiro diem inchuga igangocha nkobwate siga iga nkoya nane ticket tachi tikonga ende ngoja kuira nande kiama kiane gya chupiri na bateba ngangira nororo timba senya bitinu ya kuira ne bya bodi emwe binde bona chupiri nyone nkoira nororo nkoira nororo morole nga ali gasi sina tigire gasi ya chupiri na kwalite gasi nande yegasi erimonge tabantu baminto ese wodi ito anya cheki ande montegere bia ncheto ikaransire no mu governor na mote birie bintu byonsi bibiri betakeri bikorwa se wodi anya cheki ntuwa bwate challenge yechipara kero muntu bwata maisa na baro chinga chipara cheito in every sublocation njigendrete korosiwa market yeito na tangasa nga tulielewana na governor na budget iko contractor anakuja wakati wowote atobekere chire likabros abantu baitu batige gutachama tobe factory yeito nyamache nkukwere tebwati chai echai nyinge ya mwancho muligereri na mange na kwariganira ase Ekeonga Chinsa Ibere magorobelero kurende ukirabo tokwana mutimo kwa mukaigo tokwera na tunara kwa tokwendera na mange igoto skochare Burabu Technical Training Institute iskuru jobo bundi yijese michekerero na magendero bakwili ya chisemo asinsemo ya Computing and Informatics Department mbabuate computer programming, cyber security, buiko, digital animation and media, asensemo ya building and civil engineering department, babuate plumbing, building technology, asensemo ya electrical and electronic engineering department, babuate electrical engineering, power option, electronics, buiko telecommunication, asensemo ya institutional management department, nkurubari fashion design and clothing technology, hairdressing and beauty therapy, ensemo ya health science department, mbabuate health records, IT na community health, asensemo ya business studies, mbabuate human resource, business management na supply chain. Inche samarita Dr. Gwere Mumanyi, the principal Warabu Technical Training Institute. Warabu Technical Training Institute igere Nyamira County, Kebirigo Market. Warabu Technical Institute igeko some abana nande koru chikosi nyinge chikosi echi igachire cha magoko kose chitokoroka chiko abane skill egere gochimotu banyare gwekorera banyare konyora no negasi bagokoreso bwangu
muiburi onde bwensi ototegererete tobase gotiga omwana ng'abere isiko ng'oko bachibesa nchiyo ese institution yaito gose ase esukuru yaito okoreta omwana oyo tomoapuraere tomobeke ase serikali aye chibesa chie government scholarship gose capitation aye chibesa korwa ase serikali ase ensemo tokoruka help aye chibesa chia CDF igo omwana oyo ekera iru chibesa ichionsi igemineti ng'a igagosoma bosa tobaise gotiga omwana oyo isiko ekiagera ng'a tobwatie ebesa morete nabo tokobwaterana omwana oyo anyora amasomo achigwekonya nanda achikubakonya intake January 2026 nigo egenderete ilikirero bwenyori baga Burabu Technical Training Institute nigo bagutuka asebare Kisii Ikonge angeno muchoke brego asamange bakiresimi inuti isano na Ibere inuti isano na Ibere inye isano nemo Ibere eyemo isano na isano nemo inye inuti isano na Ibere isano na Ibere inye isato Ibere inuti isano boigo inuti isano na Ibere isano isato inye Ibere isano nemo kusoma taliri ase website www.burabu.tti.ac.ke Burabu Technical Training Institute technical skills for development. Getembe Technical Training Institute nigo ikurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusobwagachi abwaseba kwegeria ubwagachi bwechinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gose obosoni bwechianga nebinto ao abu ase bari nambeyemo asugutwara chimashine ichekerero nebindebinge nkwegerie bare amangana a beauty and hairdressing aigon nkwegerie bare igoria pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwatachi computer nebinto ebinge byokwegeria ICT gwetania skuru ndiyunsi era sorgongoroiga asamali tankuru kwa alpato maliba mwalimu omonene Getembe Technical Training Institute serikali yakolire bya sana so komenta uchusi ase abana bali bakole skuru ase isemi cy'obufundi nabo boliri moleta abana baite bochese skuru ye linde banyore system cy'obufundi byamo boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria igoriye chinguru cy'omuriro bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche neche company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya arts and short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitirine wizarega megeria yega nabo ondebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwate kegori utari kubwate numumurore usino mweseke Getembe Technical Training Institute nike kutoka kilomita eyemoyoka kurasomochi omogwawa asepare nene yilami yakoro ikonge kogenda chebera inche Kenneth Mongare Ngaga, a Dean of Student, Getembe Training Institute. Iga karokwaretro mwana Getembe security gere guarantee. At present, abana tuwate 600 in all the departments. Togoson. Na yonyolire kwaretro mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Getembe Technical Training Institute, skills for self-reliance.
Gusii bono na bukwegokia asogo sonja TV ya wanjete ya Getembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas no guchingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yitu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network Ekeonga kiamwa Gusii. Mwancho mulike karibu asensemo ya kabere ya Ekeonga Chinsa Ibere magiga yo kumenya ase enga kentambe bono ase enyumba egotwa hanahere yebirengo ebekigima nigo eamate yo mugaka Samuel Nyabuti no mongeno erepe kabosiboli banyaka bakanyora kibakokera litukuli alero magiga yo kwagachirwa enyumba gwetira sogosirwa no mwana siasa oyo mokurwa ase egwadi ya Samaro oyo waselieta dereki oyage mulikito fatigari Gisemba na rotwali ndio roboti rwa senjira yobwekirano puna enchira eyemo yogokinia ebirengo byobomenyo anene asichiamate chiria chirecho konyora gwainse nigo eyamate yomugaka Samuel Nyabuti no mongina repe kabosibori korwase kenyoro kya muruga esa application ya kegogi imeye wodi ya Bosamaro nigo bare ne kibakogokera maiga yabo kwagachirwa inyumba no mwana siasa de Clark Oyagi na aiteira makongwe egontuira kero kende nabura nyore kwanyori rurweire kurwa se nyumba ye kiagara ye gutunyumba bono na ira ne irimbia mono ase ngencho umurayo mintangi nyoire ase ngakie yigana makongwe na aiteire guike kerengi kiga nyasaye no muyati nkwe bakumatebi mbia mono nyasaye museni akonye nabande bare meire munanche urusiri muswati ya kongu obekereiro bogima bwa ya sagaya ekogera na ntuna kukugani goito na nitwarone nale chinguru chobogambi na baminto bari muraso burayi mware gwanja amusiri mosira asa tigareire enyomba no yabeire iga binto mbirime motokonye binto ararerende kare nyomba yarosigwa ko ndarara baiguru yamateye iga nigo babeire bamenyete ase nyomba egotwa ase enga kentambe bono na nigo bakwerera buna omugaka nyene bwengeye nigo ari no muchando bwebirengererio byobongo egento kyamwirirete nonya no kubasomya abana baye koba egetiro somete korunse gotira ngora omwaka na bagato akambwatisirire ndo soke ibaruago oliye besa rino tukire skuru one gacheka ikera bono na ikire form 3 agaika karwara bono mini sichinde chikabora karara bono besa nteyo ndagendererie skuru bono ngaratigera gabu bono ngachaka obogima bono ngaratiga karwarire onde tayo rarete ndagera torari bono ngachaka kwirwanerera na swapara nareta agatoriro twari ande mambe bwaki oyo marende bokagenderera ng'enche kabire are no gutatwara inyumba enkia eyo bakomenya nigo yamateye iga boigo babere batabwati inyumba ya kibara enkia eyo boigo umuroberio bwokwagacha ochakire engana boigo yarorekanire kogokerwa mono na banyakinyoro abaiga bamuruga ase boigo bairere chinga kechiga na kubasemia abantu igoro yabarayi baria baganeirie gochorwa ikita tokotaiya abantu baminto takonya kong'onwa mang'ana amange muntu gochoria mang'ana amange na baba ogenda tutagete muntu gusema na kutenda unabona umusiko yaje atebete naki ngokonya ndu mung'ino uyu agachakira chindagira ebintu byaborere moroche ngonya koragirare nero chake korora obogima abantu bande bamenyerete mambi na mambiende bono nabokonyora nere ochakire benge bya chake kuira na buya na hindu obwekanira abantu bande munyuru umugakorko yagi bona abantu baminto bamuruga na busamare ngima egwodi yeite ngima ekabwatete kurweke nago mpaka chache mahate
yona arenge ko basaba murigie ibando botuko no mugaso na turanyare ko batokorente change asobora yubuya. Hiko ripotera Getembe kuroiga Muruga eye gutuka imeye wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirange kaunti ya Nyamira. Njefa Tigad Gisemba mwancho murigari omurikyo manene omuye bwekiama gya Jubilee uyobo igo kabere omujumbe bwebunge ya Narok North omoske mwetarel Olekenta niganyara kabaga kokera egochoro kwaye litkuligoro zanya kabaga koira libaga lya Jerema Kioni likobo murikyo manene bwekiama ekyo niganyara kabaga koyekwana iga ime yo mochie onaroko asabo igo Olekenta aboli abwatani bekiama gya Jubilee kubwatirana na gosirana na gutwara negangeyemo namono igoro yobochoryo bonne bwo mwaka bwechirwe na 2025 ikiamekio gia Jubilee nigo giakarta monjiriri ao ase omosike Jerema Kioni oyukonyaure omurikyo manwe kiamekio chore tukaba oyomo bwa bakonyi baba dai abanne bekiamekio ase omosike Dr. Fred Matiang'i ale oyomobo. I accept this responsibility with humility, gratitude, and a full awareness of the duty it carries to the party, to its members, and to the democratic values we stand for, as a people and as a country. I wish to sincerely thank the party leader, His Excellency Uhuru Kenyatta, the first President of the Republic of Kenya, the Deputy Party Leader and our presidential candidate, Dr. Fred Matiang'i, the other Deputy Party Leaders, the National Executive Committee, and the entire Jubilee membership and fraternity for this confidence in me. I do not take this responsibility lightly. As everybody knows, Jubilee has played a defining role in Kenya's democratic journey, and we carry both the pride of that history and the responsibility to renew it for the future, and more so for our children and the future generations of this country. Jubilee is a national party founded on principles of unity, inclusivity, democracy, and social justice. These values are firmly anchored in our party's constitution, and they must guide how we organize, how we lead, and how we make decisions. As Secretary General, I commit to upholding these values, strengthening internal democracy, and ensuring fairness, accountability, and discipline across the party. The office of the Secretary General must be the engine of party organization, coordinating structures, supporting branches, and ensuring that Jubilee functions as a strong, credible institution. That is the responsibility I undertake today. I want to speak directly to the women of Kenya. Women are not just supporters of political movements, they are leaders, organizers, and the backbone of our democracy. Jubilee recognizes this truth, and my commitment is to ensure that women of this country are not only represented, but meaningfully involved in leadership and decision-making at every level of the Jubilee Party. To our youth, who form the majority of our population and energy of our democracy, Jubilee needs you, and Jubilee. Na mwancho murigere liko kolera Ekeonga Chinsa Ibere litukolia lero nigo omuri kito dipani asanya anyaga bagoto gutwariganira orobotu rwabene annemono igoro ya magendero aliagana takana kiwa ase orogongo rwo gusiasa litukolia lero nigo muri dipani asanya anyara kabaga kumurikira obwagachi gose epara eye manyakatabu na interchange eyere ayemo gose entangani na nero yokere sorongo rwo gusi ase eye epara ye birengo ebyo orobotu runaro gocha sembe. Me yorogongo rwa Gusii kaunti ya Kisii nigo ya nyora asentunde ntangani epara enene gose interchange yekubwata epara enene ya Kisii Kisumu na boigo epara ya Kisii Migori wetera omochi osuneka asetaro yegitaseni kia Getembe yokomerekera amagenderero anene kurwa serikali enene nigo tokomerana no mugaka aserieta Paul uyogotoerera igoro yorogongo roiga elieta amburuga Paulo nyamwali seitana na akoruga bikondo seven brothers abantu bari ku seven brothers lintwe akieri abantu bari kuruba makuri mea abagisemba abakrisanto nyanguye so barenge abwate egarati yari kurukunga UK Motors abamba arenge bachaje elieta bari kurukwa senge tutoko chegyo yomo aba ukurade na bonzi
Maiga yokwagachwa wepare yeiga nengana anene gati y'abamenyi b'orugongo rwa Gusii bagenderete kogokera atatiga okobuna kweri chiko anene kurwa Sabarundia interchange bagacha nengiya atatiga bagendi baitu mono abeji pigipigi bagiye kosi yande bari komanyanga nakipare yegutumeka era karoji para imene kare para ne para miaka ya Maiga Chinsa mechiga nigo chiarenge orosano ronene kurende Maiga ya magacho yekerero nigo Chinsa mechiga chiarorekanire gukina ya disur kino mukachi Nyamatara na berange miaka 30 angie binyumba byalenga yale bisempa mali lakini korango bwasi okungo jitwe para koroka ne para yarokanire government yegansa batagansa kwa gache binyumba birenzi niko na kwa mwaka 2015 chigora bachiaroka ona sipori wetumata aje gora banero ntangani achage tororo kareto boro Nyamatara Ekeonga gyo uchumi anene imeyoro ngorwa Gusii nigo kigendrete gukina asogutwara ogosemeria gwankyo boigo ekerere kenene kyogokea kwemebasokano yepara gakiyo urubagacha na matiai commission yepare ya interchange mugwa ya commission yepare gansa kolema ekale mwegarate nange myake bira ndabagara sumbuke rusi lakini kurubensera ngaya era bona takapeto rubende ngwe tuo garage ko kiega para mbiri ura umboro kanita ama tukama ngwa rakanyanga na wane turerete ndanga no musiero yaro chigo down njire Nyamatara ya sira siriria mangana mange yemebase kone para yake akeire era abantu na ende nkorero tora abantu abu na ntuko na kino montera abantu karongo gendi ngari na bongo rendo mundu webigina manyanga bongo njokera onda bote ikore no mundu webibiga gara na bara chiriyo bakano nege ndo mutanda karo ake kunga interchange yarenge naro yonera na boka ngumbu wa nyora interchange so gonjo karaga kwa chago sipo ya rocho so bana miaka 5 yego simutunera abigo kwa sababu gani etaoni ya irenke abantu bano bagusuka gocha era nyako ko ibwo ndana bate kuruma nga kurwe miaka ya magendo nga go down ntiarenga ga Nyamatara abantu kwate chigo down nyangisa eso ko barakurumate somaga de karagaraga somaga dikire inye kerejire gondo jinge biasara ndiro ko imuka itaoni ngona ko imuka rigo sekta yoburindinero techetiko tigwa magega asogo kinoko security ni faktigo ya chagete korokana nga security ya chagere bapanga ekere serikali abegete nga koretere nyumba 10 ne byombe kende nga community aliyo bwari bwa chagete ko Nyamatara bugasira obwa chagete ko rusune kasune ko mande uno moyi yare ko bwa tuneta ya ko beka kora abantu bona bali barenga na bayiba ko bagatama limonto rwete no mwana ore maremo ko bukendu kwa moyiwete nga kende bukendu muziyo mungaini omanyire sana nga muziyo mungaini nasirete tayo o mwana oyo limonto ko rubiriji kambi ndobugatire nera gati kamera emigonde aso urwali uzo mujobu urwa oyo bridge aliyo so uru namanya tali ali enjera nyare ngo twari gutira twaso achinka lakini ndorwete bridge kambi to ikakatika tibo ngondo igati abantu bakaruma ega abantu bagutangana tukatira abantu bari sabari jabo bari batangana baje bagatanga burugo nabakuruma bagatanga mai tukaura urwe bintabu lakini abantu ambare kibanza abare korware nonyanabo sekta yokoniwa kwa malimo nigo amaguri arorekanire gutira akabere no ne biasaraga ndirigo development yerega abono isoko ringibo limunga abono tangori ngo bori 50 go bora abonyora about 2 million Uchimata kabanga ngwasko uchimata imisabu asili ni kanunda na bora nyore na 1.2 kinga nge pale ya reto bwasi kwa town ya karokananga ya usukire kwa town ya ikile Nyamatara no town ya ikile 50 band radio kanga milioni sana neno lakini ngakielia pale karaba twale kwa jiri milioni ibere oyo ramo kabisa ni sato ebi nebirengererio by'abamenyi b'orugongo iga igoro y'obwagachi n'amagendero korwa ase serikali anene ekero barosi interchange baru abaikatara jambiri bakangarosi roundabout jambiri babekira roundabout yene no echirere egere chigari chinyori bagaliogo etabia
ona aliye bachite bakajitigera tarajambiri aliga alibo noe jamwe ona ndo amechandi kuroiga ase pale nene ya Kisii Kisumu Kisii Migori interchange ya suneka eria nengoro kwa Dipon Asanya Mwanjo muligereri roboti orurwa ya Dipon Asanya anarutogo ikira omwelio bwa mangana mayiye Ekeonga Chinsa Ibere nje nigongoro kwa Haron Ototo nyangiri kuransa memelio nigakoro kwa Wilson Makoli na kuransa ya transmission nigakoro kwa Mike Willis Mike camera nigakoro kwa Wilfred Matundura na ngukuganiria ogenda gutwara uligo buya mya Getembe TV Ekeonga kya mamusi Baraka ninjo, ninjo Getembe, ninjo dorome, ninjo mangana man, ninjo bangina ninjo. Aye, undigereti abo. Nkaruku makengo, andati nkengiri. Ndumura misati karumura misati kwa nyigete gandire. Ine data. Ngakyoko ngacho muntu ngayoli wano zingaru ari tubuli ubwenya moleo. Karokende ne nchara mulite kyomeli mabere tayo jipotaka bwabere boke. Bono kumurukanga nigali kana nditalibo. Nkaruku makengo andati nkengiri. Ndumura misati karumura misati kwa nyigete gandire kwa nyebwete gandire pio bantu baka uri mambya uje goko aku nanya sai nawe mubekerete ngakumambya yaya taligo aya ganyabuli ndumura misati nero muno buno abana butaka buli uri michigo yita ngombe yenyi enyore moli ko ya bole enyore moli bazi nanda muchina ndakabana kamwana naho bakobyuka nkarukuma kengo andati nkengiri kandu bura misati karumura misati kwa nyigete gandire ko nawatanga lebe no kimu ngaisa uriyo kora muntu niwe zoro manyera ngano kimu ya iwo no kora ko muntu makengo akengire takengiri Baraka ninjo ninjo Getembe ninjo dorome ninjo mangana man ninjo bangina ninjo Karibu Borabu Technical Training Institute, kituo cha maarifa, ubunifu na ujuzi wa vitendo kwa maendeleo ya kesho. Katika Computing and Informatics Department, tunatoa kozi za kisasa zitakazokuweka mbele kiteknolojia, ICT, Computer Programming, Cyber Security, pamoja na Digital Animation and Media. Katika Building and Civil Engineering Department, tunakuandaa kuwa mtaalamu wa kujitegemea kupitia kozi za Plumbing na Building kwa ujuzi wa vitendo unaohitajika sokoni. Kwa wale wanaopenda umeme na teknolojia ya mawasiliano, Electrical and Electronic Engineering Department inatoa Electrical Engineering, Power Option, Electronic na Telecommunication. Ndani ya Institutional Management Department, tunakuza vipaji na ubunifu kupitia Fashion Design and Clothing Technology, Hair Dressing na Beauty Therapy. Katika Health Sciences Department, tunajali afya ya jamii kwa kutoa kozi za Health Records, IT na Community Health. Na katika Business Studies, tunakuandaa kwa ulimwengu wa biashara kupitia Human Resource, Business Management na Supply Chain. January Intake 2026 inaendelea sasa. Jiandikishe leo na chukua hatua ya kwanza kuelekea mustakabali wako wenye mafanikio. Borabu Technical Training Institute ipo kando ya barabara ya Kisii hadi Ikonge, karibu na mji wa Kibirigo. Kwa maelezo zaidi, piga simu 0746211764 au 0727433205 au 0725533426. Tembelea tovuti yetu www.borabu.tti.ac.ke. Borabu Technical Training Institute, technical skills for development.